Hola chicos, estoy en México, aquí en la ciudad de México, y acá de llover recientísimo y también granizo. Y ahorita las nubes se van a, no sé, y está la lluvia. Todo esto llovió. ¿Qué? Ah, esa es la lámpara. Esa luz es la lámpara. Entonces, todo esto llovió. Ahora voy a abrir la ventana. Mira. Ahora está muy claro. Parece que va a pasar una tormenta. No te pasa una tormenta. Y tengo yo. Conecta con mi mano. ¿Cómo tenemos esto? No, pero con mi mano. Pero sí, llovió rechísimo. Ay, no en la ventana porque sé que yo, pero, o sea, te pierdo. Sí que te pierdo. Y ahí a Guanajuato, o sea, nuestro país, México y Guanajuato. Sí, León. Y no sé cuántos países. Otros países están arriba. Nota L. Pero en Pacho, nosotros estamos abajo. Guanajuato está arriba. Hola, estamos abajo y... Hola, nosotros estamos arriba y Guanajuato abajo. O sea, hago locura. Cuando yo me puse, pensaba y me compraron un Sonic. Y ¿Hola? Pero no es eso. ¿Qué? ¿La mano? Va a ser casi porque se me perdió.